Arǧu, a Ḥmed ur yeddin ara. Anwa ara yeddnen? Ccix. Ay, ma yi-tkellxeḍ nekk a ccix. Ruḥ kellex akk. Glu d tmeṭṭut-iw, glu d warraw-iw. Ay tkellxeḍ ya? Amek ad xeddmeɣ nekkini? Ad qḍuɣ nekkini? Ad tesseww tmeṭṭut-iw, ad k-ttṛaǧuɣ kečč ma yi-d-tiniḍ ad ččeɣ. Ad aɣ-yul, yekfa ukellex. Ad afelleq, ah. Les crevettes. Han azemmur, amek ad xeddmen Leqbayel azemmur-a? Ah. Wala amek xeddmen Iṭurkiyen. Ah, ttkunṣirbin akk azemmur-agi. Llan wid mi xeddmen daxel, ur ẓriɣ acu ssiɛqa-agi. Azemmur aberkan, ifelfel. Ah. Ah. D afelleq, ẓer ad teččeḍ. Ad axeṣṣar. Voilà. Karim, ad nessel i crevettes i Remḍan. Hada Karim, hada. Hada gma Karim, hada. Les crevettes i Remḍan. Hada Karim. A nekkni yedden zik dagi, yettaddan zik, ccix-agi-nneɣ yelha. Ccix-agi-nneɣ ickit. Ata da Karim a gma, les crevettes, 3 euros i kilo. L'équivalent n 40 000 dinna, n 40 000. Atan a Karim, les crevettes-nneɣ, les crevettes méditerranéennes. Ata da Karim, atan rrbeḥ n tmurt taqbaylit, rrbeḥ akk n lebḥer akk ata. Atan a Karim, a Karim, a Karim. Ad as-degdgeɣ, xeẓẓer-itt kan a Karim. D tamelḥant, ah. Ah. Ad axeṣṣar. Ad tawḍeḍ akka yiwen n uzemmur da, akka. Jamais ad temmteḍ akk. Les crevettes. Muqel-itt kan ma iḥerz-itt Rebbi, muqel. Oh. Anect la baleine. Wallah. Ha. Seqṣer-itt. Ad teččeḍ ya Rebbi d tafellaqt. Tura aṭas i s-iqqaren ya Rebbi d tafellaqt. Ruḥ ad tḍergem. Ha, Rebbi yefka-yi-d, nekk ad s-iniɣ xaṭi, neɣ? Ǧahennam kunwi yettmennin ḥaca lhemm. Arǧut ar ǧahennam, ad teččem, ad teččem iẓẓan dinna, ad teččem. Ad teččem i ǧahennam, a kunwi. Ad teččem Rebbi n yemma-twen, ad teččem dinna. Ad ken-ttkellixen iɛerbuben, yah. Ah, nuna kkaten les crevettes ɣef yiman-nsen. Ha? Abu Yeɛqub ara yekkaten les crevettes. Ara yettessu tilawin d leḥrir, kunwi wen-qqaren, قال الله تعالى: الصوم خير من الموت. Ṣṣeḥ. Ad afelleq, ah. Aseɣ n uzemmur akka aberkan. Ad aɣ-d-ayun. Ay, mha. Après, ticki, ad s-rnu akka aksum uḥelluf. Yewjed. Ad s-rnu kra, ad s-rnu kra les tranches. Ad afelleq, ah. Basse-côte, la basse-côte, ah. Wah? Yerna sɣemɛeɣ taḥcict. Umbeɛd mi ṛwiɣ, dessert. Ha, lxir Rebbi yella. Tebɣiḍ tteffaḥ, tebɣiḍ d kiwi, tebɣiḍ d lbanan. Yerna lbanan amectituḥ, ah. Wina lɛali, ah, yesɛa la vitamine. Tebɣiḍ tifirest, tebɣiḍ lmandari, tebɣiḍ pamplemousse. A lxir Rebbi, ah! A d imjuhad dagi, d imjuhad. Ih. Umbeɛd, mi teččiḍ terwiḍ, ad s-tegriḍ yiwen akka n pixu. Yiwen n Bordeaux. Tuẓama. Mmet, qrib. Mmet, qrib. Qrib, ad iyi Rebbi ur, Ad ig Ṛebbi ur yekfa fell-ak lḥif. Ad ig Ṛebbi ḥaca lmizirya di ddunit-ik. Ruḥet ad takim ay Iqbayliyen. Ṛebbi ma yefka-d lḥaǧa s taɛrabt, yefka-tt-id i Iɛerbuben. Nekkni Ṛebbi-nneɣ akka, ickit. K-iqqar akk qqim i laẓ akk. Yenna-yak sexdem aqerruy-ik, ruḥ ad d-tawiḍ, bda ad twaliḍ, qqim ulac. Atan Ṛebbi-nneɣ nekkni.